Obok mnie parę niuń się kręci, lecz nie czuję, bym na dłuższy okres był zajęty. Nie czuję. Jedna po 4-letnim związku. Czy coś wyjdzie z tego, czas pokaże, lecz co prawda wątpię. Są już ze sobą od 1,5 roku gdzieś. Byli na układzie, ja nie wchodzę w to, chyba nie. Zresztą nie wiem, nie chcę zawieść się. Ona mówi, jak nie wejdę, to nie sprawdzę, więc jebać to, będę mógł przynajmniej kochać się za frajer z nią. Myślę o tej idealnej wciąż i nie mogę znaleźć takiej, o którą będę się troszczył i nawzajem. Nie chcę takiej, co ma hajs w oczach, ale taką, co pomimo, że nie zawsze mam hajs, będzie kochać. Zresztą sam już nie wiem, czy mam siłę, by ją kochać, bo ten świat uczy mnie być skurwysynem. One chcą mieć nas, my chcemy je mieć. One chcą mieć hajs, my wiemy jak jest. One chcą mieć nas, my chcemy je mieć. One mają maniery, ale mają ich wdzięk. One chcą mieć nas, my chcemy je mieć. One chcą mieć hajs, my wiemy jak jest. One chcą mieć nas, my chcemy je mieć. One mają maniery, ale mają ich wdzięk.